Cuba memberanikan diri, mencoba ungkapkan perasaan yang ada di hati. Pilihlah aku jadi pacarmu, yang pasti setia menemanimu. Jangan kau salah pilih yang lain, yang lain belum tentu. Masih itu. Yang pasti setia menemanimu. Jangan kau salah pilih yang lain, yang lain belum tentu setia. Oh, yeah, yeah. Tentu setia. Jadi pilihlah aku. Cantik musiknya rupanya. Iya. Sopir satu. Sopir satu. Eh, sopir satu. Ya, kepada Kakanda Gusmiati, bagaimana? Hari redupnya sangat, sangat hebat, ya. Jadi enak menyanyinya. Ya, baik, hari ini kita dengarkan tembang berikut bersama Kakanda Gusmiati. Oh, senior, senior Uncu sebenarnya. Dulu ketika Uncu tidur diayun-ayun, dinyanyi-nyanyiin. Nah, jadilah begini, Kak, sekarang. Tapi kalau dulu dipukul-pukul, mungkin tidak hidup. Iya. Baduo Uncu apo buliah sorang se? Nina? Ah, cubo sorang dulu. Nyo sabab guru Uncu kan? Iyo. Uncu iyo bana, nak. Mambuek malu ni, Gus, di muko nan rami, nak. Baa ni, Mina, eh? Hah? Sudah, ko ni, Mina, ni, nak. Masuk. Eh, sopir duo. Sopir duo, iyo. Ah, nyo awak-awak se sado nak ni, nah, ya. Ah, beko ganti-ganti, tapi acara awak untuak awak, nak. Dadah. Ini ku cubo dulu. Tapi lah lamo, ah, tantu pandai lah. Jo, Bang, ayo, Pak. Oh, iyo. Oh, iyo, Uncu tukang tolong. Jadi, jadi. Siap, siap. Siap, tangan, siap. Siap. Lah takudian si pangka tibo nak buek. Wah, alek banyak ita. Wajib dianuan ditamui. Oh, iyo. Kalau Uncu lah hebat, nak Don. Hah? Eh, Don kamanakan, Mak? Don? Ndak nyanyi. Iyo. Jalan nyanyi lah.